maˬ, ka naˆ ehˉ 28 te leh 34 hk'a gaˬ. Neˇ geh ve Gaˍdaˍraˆ chaw nyiˇ g'aˇ. Uiˍ po coˇ paˉ Gaˍdaˍraˆ mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ, chaw tuˍ hpu lo tawˆ la ve neˇ geh ve chaw nyiˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ ca haꞈ la ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ caˍ jaˇ ve pa taw, yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ k'ai maˇ hpehꞈ. Yawˇ huiˉ maˬ g'aˇ hteꞈ kuˬ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu-oˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ le. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ tuˬ nawˬ laˬ ve laˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ teˇ hkui yawˇ hui htaꞈ hk'a cawˇ cawˇ puiˉ ve teˇ kaˬ lo vaꞈ teˇ moˍ lonˉ k'aˆ caˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, neˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ leh k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ k'oˬ laˇ ve k'o, vaꞈ moˍ lonˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ loꞈ-e tcuh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui tawˆ-e leh, vaꞈ awˬ moˍ lonˉ hk'aw loꞈ-e ve teˇ yanˇ, vaꞈ oˇ ve teˇ moˍ hk'a peu-eˬ miˬ ha kuiˬ lo g'aˇ hteꞈ g'uiˇ yaꞈ-e leh, uiˍ po hk'aw lo loꞈ-e leh k'a suh peuˬ sheˍ ve yoˬ. Vaꞈ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ hpaweh leh venˇ hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. Hk'a hpehꞈ la ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ lehˬ, hk'a hpehꞈ la ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ leh, neˇ geh ve chaw nyiˇ g'aˇ awˬ lawn yawˇ hui k'aoˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ htaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo tawˆ k'ai tuˬ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve bon htaꞈ pa taw, caˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ k'awꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw lo G'uiˬsha puiˉ laˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ k'awꞈ caˉ te tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ geh ciˇ lo la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, yawˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ gaˇ ve cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi hkui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ leh ngaˬ hui maˇ na sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ hk'aw venˇbaˆ ponˬ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Te leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh gaˬ law Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma hk'aw lo nawˬ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ yaw laˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve suhˍ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo neˇ geh maˇ g'a. Awˬ lawn k'o hk'e leh Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ te ve law k'o, Hkriꞈ yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ neˇ uˉ peunˍ g'a ve, awˬ hk'aw maˇ chehˇ g'a leh yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ chehˇ leh uˉ peunˍ g'a ve, neˇ sheh k'ai g'a ve awˬ lawn k'o, yawˇ te ve venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ pa taw leh neˇ yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve, neˇ yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ g'a leh neˇ yawˇ htaꞈ sheh k'ai g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh a yiˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ neˇ geh maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh venˇbaˆ te ve chaw htaꞈ neˇ uˉ peunˍ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, neˇ geh ve chaw awˬ lawn ngaˬ hui choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi chaw neˇ geh ve tehꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ gaˇ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ daꞈ ve, maˇ heˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui maˇ g'a ve le. A htoꞈ ma te laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve ponˬ ve hpehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leh, a htoꞈ ma te ngaˬ hui ve a loˍ, a htoꞈ ma te ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ nyiˉ tiˍ tcuh chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve taˇ heꞈ htaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh nyi shaˍ. Gaˍdaˍlaˆ venˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po mvuhˇ nyi tawˆ awˬ hawˉ hpawˇ cawˬ ve k'oˆ ve le. Gaˍdaˍlaˆ venˇ chi awˬ hk'e leh Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po mvuhˇ nyi tawˆ awˬ hawˉ hpawˇ lo cawˬ ve. Hk'e te leh awˬ venˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'o, a yiˉ uiˍ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. A yiˉ uiˍ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve hk'e le, choˬ kaˬ lo awˬ hk'aw hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi a nyi law k'o kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, vaꞈ hu chehˇ ve g'a mawˬ ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw awˬ ti chi teˇ ti venˇ chi teˇ venˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw vaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ cehˇ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ gaˇ le. Chi pa taw leh vaꞈ k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw awˬ pon law k'o hk'e leh chaꞈ tuˬ hpehꞈ ve, maˇ daꞈ kehˬ tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh choˬ kaˬ lo awˬ hk'e leh vaꞈ hu caˇ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ awˬ ti hpehꞈ ve pa taw leh, choˬ kaˬ lo venˇ chi ve teˇ venˇ awˬ hk'aw lo lehˬ Yuˇdaꞈ chaw maˇ chehˇ tehꞈ, chaw teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ choˬ kaˬ lo awˬ ti awˬ k'ai htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, neˇ geh ve chaw nyiˇ g'aˇ Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ehˉ 1 te leh 20, maˇ heˆ k'o Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ ka naˉ 26 te leh 39 awˬ hk'aw nyi nyi law k'o, teˇ g'aˇ ceh k'oˆ a le. Yaꞈ piˇ hk'aˬ hk'e teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e nyiˇ g'aˇ k'oˆ a kaꞈ, teˇ g'aˇ tiˉ nyiˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Choˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ choˬ kaˬ lo laˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, neˇ geh a ve chaw chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ kuˬ yaw piˇ ve ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Leh neˇ geh ve chaw chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ, mehˆ kaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu, nawˬ aˬ htoꞈ ma te ngaˬ hui htaꞈ ca shuˍ shaꞈ la ve le. Ngaˬ hui ve shuˍ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te fawˉ mehˍ laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ vaˬ tehꞈ k'oˆ leh, neˇ geh ve chaw chi chi hk'e te kuˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ htawˆ hkanˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ รับรอง laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ taw hpehꞈ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ paˍ haˉ ca hpuˇ a laˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ ca cawˬ laˇ k'o, aˉ G'uiˬsha k'oˆ ve meh cawˬ tehˬ tehˬ ve laˇ. Aˉ G'uiˬsha k'oˆ meh hk'aˬ hk'e ceh ceh cawˬ, hk'aˬ hk'e le ve le, Yeˍsuˆ meh ngaˬ hui ga laˇ g'a tehˬ tehˬ ve le. Aˉ Yeˍsuˆ chi awˬ shu k'oˆ hk'e le, chaw yaˇ paw a ve pa taw chaw yaˇ ve yaˇ ceh k'oˆ ma G'uiˬsha maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca dawˇ la puiˉ a le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ la le tehꞈ k'oˆ law, neˇ geh ve chaw mehˆ kaꞈ neˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu-oˬ, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ hui htaꞈ ca shuˍ shaꞈ la ve le. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu-oˬ, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ hui htaꞈ ca shuˍ shaꞈ la ve le. Leh neˇ chi kaꞈ yawˇ shiˍ ve chaw hk'aˬ hk'e te shiˍ ve le k'o, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, aˬ miˍ buiˬ hpfuh awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve chi htaꞈ yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve k'oˆ ma. Neˇ chi ve le. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ a k'oˆ ve, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ, nawˬ ma te ngaˬ ca shuˍ shaꞈ la ve le k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ yanˇ maˇ gaˬ pa taw nawˬ aˬ htoꞈ ma te ngaˬ ca shuˍ shaꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le chaw, awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ hpehꞈ la tuˬ ve chaw, choˬ kaˬ lo neˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ tawˆ la ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ. Neˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a tawˆ la ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh a yiˉ uiˍ ve, neˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ yawˇ kaꞈ shiˍ leh yonˍ ve mehˍ laˇ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ k'oˆ leh a, yawˇ kaꞈ shiˍ leh yonˍ ve. Neˇ chi Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu maˇ heˆ tehꞈ yawˇ maˇ yonˍ. Neˇ chi Yeˍsuˆ hk'e G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ yawˇ yonˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh a, yawˇ k'oˆ chehˇ ve chi G'uiˬsha ve Yaˇ hpu-oˬ, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ ca shuˍ shaꞈ la ve k'o, awˬ nu pawˆ ve Liꞈ hpu nyiˇ taw kaꞈ ca k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu-oˬ, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ ca shuˍ shaꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ leh a, neˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ chi hk'e te yaw piˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ neˬ ngaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ a ve ceh, ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve k'oˆ ma maˇ lawꞈ sheˍ mehˍ laˇ. Neˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ yonˍ ve k'o, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ ceh yonˍ ve law k'o, neˇ htaꞈ maˇ pui daꞈ k'oˆ gaˇ ve. Neˇ htaꞈ maˇ pui daꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te sheˍ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ hpehꞈ cawˇ sheˍ le. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh neˇ htaꞈ pui daꞈ tuˬ ve chaw, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ yonˍ law k'o, Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ la k'oˆ leh g'a haꞈ yuˬ ve k'o, neˇ awˬ maˇ haꞈ yuˬ mehˍ laˇ. Neˇ awˬ Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ shiˍ ve yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ. Yawˇ maˇ haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw hk'e hpehꞈ ve le, neˇ chi Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ mawˬ daꞈ gaˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ yonˍ law k'o, pehˇ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ sheˍ mehˍ laˇ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ maˇ haꞈ yuˬ law k'o, neˇ htaꞈ maˇ pui daꞈ yaˇ. Taˇ dawˇ yaꞈ le. Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ yonˍ ve pa taw ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ dawˇ leh taˇ dawˇ yaꞈ. Neˇ htaꞈ maˇ pui daꞈ sheˍ mehˍ laˇ, maˇ haꞈ yuˬ sheˍ law k'o. Chi htaꞈ pa taw choˬ kaˬ lo ngaˬ hui nyi teˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ law le tehꞈ k'oˆ law k'o, neˇ chi Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ yonˍ ve yawˇ shiˍ ve chi htaꞈ pa taw maˇ te ca shuˍ shaꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ neˇ chi maˇ haꞈ yuˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh maˇ haꞈ yuˬ mawꞈ k'aw maˇ ngaˇ maˇ yaw ve chaw teˇ g'aˇ le le, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a tuˬ haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yonˍ ve k'oˆ ve chi te ve htaꞈ pa taw leh g'a ve maˇ heˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ. Yaꞈ hk'aˇ Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yonˍ ve k'oˆ law k'o kanˉ g'a te ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ huiˉ maˇ ve a shaꞈ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a suh ngaˬ huiˉ maˇ te tuˬ a yeˇ uiˍ ve. Nawˬ yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh nawˬ maˇ te ve law k'o peuˬ ve yoˬ. Nawˬ yonˍ ve suh a ve k'o, Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Suh a ve k'oˆ ve chi teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ le. A nyi computer hpaw leh Facebook awˬ hk'aw lo e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ chawˇ saˍ laꞈ yaˇ leh keu a laˇ ve awˬ lawn teˇ maꞈ nyi nyi ve, miˬ k'oˍ hk'a dehꞈ duˇ leh, k'awˇ chaw suh ve k'awˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo hk'a dehꞈ chiˇ keu leh miˬ k'oˍ kaꞈ ciˉ ciˉ k'ai leh te duˇ leh, k'awˇ oˇ ve kaꞈ awˬ cehˬ k'awꞈ hk'a dehꞈ chiˇ dawꞈ sheˍ leh, mawˬ htawꞈ hawˉ daˇ dream saˍ taˇ mui maˇ piˍ maˇ suhˉ ve le k'oˆ laˇ k'o hk'e leh awˬ suhˉ jaˇ shawˍ ve yoˬ. Pehꞈ dehꞈ maˇ heˆ ve ceh le. Oˇ hk'e le ve kaꞈ teˇ hkeh g'awˬ hpoˆ chiˇ leh oˇ k'awˇ cehˬ teh ve, k'awˇ cehˬ teh piˇ ve, teh piˇ leh mvuhˇ miˬ chaˇ awˬ k'awˇ k'oˍ hk'aw chiˇ keu leh mawˬ htawꞈ kaꞈ awˬ paˇ teˇ geh chiˇ keu peuˬ. Aˉ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ hawˉ naˍ maˇ hpaw sheˍ leh, shaw hpaw sheˍ leh, saˍ taˇ mui leh saˍ taˇ leh, vuˇ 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 hk'a dehꞈ te keu piˇ ve k'o, oˇ hk'e vuˇ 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 te peuˬ. Aˉ hk'awꞈ nawˉ shaw k'awꞈ tiˇ pehˍ leh naˍ maˇ k'awꞈ hoˆ baˬ leh, teˇ pawˆ lehˬ htaꞈ tu k'o yoˬ leh mawˬ htawꞈ teˇ hk'e vaˇ, bawꞈ teˇ hk'e vaˇ, oˇ g'uˇ suhˍ naˆ paˍ doˆ naˍ baꞈ tawˆ la k'o teˇ hk'e vaˇ sheˍ leh, teˇ tawˆ teˇ tawˆ cawˬ dawˆ keu leh yaˇ tuˬ piˇ ve oˇ. Teꞈ chehˇ awˬ bon a cawˬ mawˬ htawꞈ hk'aˬ hk'e te dawˆ cawˇ leh mvuhˇ keu piˇ, mawˬ htawꞈ keu mehˆ kaˇ keu piˇ, kaˇ keu ve mehˆ caꞈ poˬ keu piˇ kaꞈ oˇ ve teꞈ chehˇ awˬ bon a cawˬ k'o mvuhˇ miˬ k'oˍ hk'aw zuhꞈ ve k'awˇ hk'aw le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ leh ngaˬ hui maˇ te ve law k'o, ngaˬ hui kaꞈ oˇ miˬ k'oˍ hk'aw zuhꞈ ve mawˬ htawꞈ keu piˇ kaꞈ maˇ g'aꞈ puiˉ ve, shu maˇ hteꞈ tuˉ piˇ k'o hteꞈ tuˉ kaꞈ maˇ puiˉ ve hk'e le hk'a shuˍ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e te yonˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ yonˍ ve oˇ ve hk'a suh te tawˆ la tuˬ chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo maˇ heˆ ve law k'o, neˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ yonˍ ve mehˍ laˇ. Shiˍ ve, yonˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ. Ngaˬ hui maˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ law k'o, ngaˬ hui maˇ lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a oˬ ve pa taw Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve hk'e le, yonˍ ve hk'e le kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Caˇ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, neˇ chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh ca lawˬ hkawˉ la ve pa taw leh awˬ leh meuˇ vaꞈ hk'aw hpoˆ loꞈ e leh, vaꞈ hk'aw, vaꞈ oˇ ve iˉ kaˆ hk'aw pawˆ ce leh suh peuˬ ve. Chi ve htaꞈ vaꞈ hawˉ paˍ oˇ ve g'a k'awꞈ mawˬ htaˇ k'awꞈ hk'e k'ai le teˇ k'o, venˇ hk'aw g'uiˇ k'awꞈ e leh chaw awˬ moˍ lonˉ ca hto piˇ ve hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ ceuˬ le le hk'a dehꞈ hto piˇ ve k'oˆ ve chaw liꞈ hpu hk'aw, hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ ceuˬ le le hk'a dehꞈ hto piˇ ve pa taw, venˇ yaˇ chi hk'a peu-eˬ hpoˆ tawˆ la leh Yeˍsuˆ htaꞈ ca mawˬ daꞈ la ve k'o, po htoˇ ha lehˬ lawˬ lawˬ le ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'o, chi hk'e le yoˬ hehˉ. Hto piˇ leh hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ htaꞈ ca mawˬ daꞈ la k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ nyi k'ai k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve law le. Venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ hpoˆ tawˆ la leh Yeˍsuˆ htaꞈ ca mawˬ daꞈ la leh, Oˬ, nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ law k'oˆ leh haꞈ yuˬ a k'oˆ mehˆ. Yeˍsuˆ-oˬ, venˇ chi htaꞈ nawˬ ciˉ taˇ laˬ laˇ-oˆ, tawˆ k'ai-oˆ. Lehˬ venˇ yaˇ chi chi hk'e k'oˆ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ sheh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ k'oˆ laˬ ve hk'e, yaꞈ sheh bon kuˬ hkawˇ ngaˬ hui g'aw taˍ ve hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, pawehˇ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kuˬ piˇ taˍ ve chaw chi teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ htawˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ htawˇ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ laˬ maˇ g'a, laˬ maˇ g'a ve pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ hkuiˉ puiˍ kuˬ taˍ piˇ ve chaw ngaˬ gu teh taˍ ve yoˬ. Caˇ tuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ g'a lehꞈ nyi tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo chaw chi ve teˇ g'uiˬ g'uiˇ tawˆ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ a k'oˆ ve mehˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aꞈ k'oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ chi hk'e ceh ceh cawˬ leh te g'a ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ yawˇ hui maˇ heuˆ gaˇ, maˇ mawˬ gaˇ, maˇ hpuˇ gaˇ, maˇ chehˇ la tcuh gaˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui mawˬ k'aw k'oˆ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ, ngaˬ hui mawˬ k'aw k'oˆ ve ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ, ngaˬ hui mawˬ k'aw k'oˆ ve ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te ve dawˇ ve taˇ heˆ. Yaꞈ nyi venˇ yaˇ chi ve teˇ g'uiˬ hk'e le hk'a shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ maˇ g'a. Yeˍsuˆ ngaˬ paˇ chehˇ taˇ laˬ laˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh taˇ chehˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ vuiˇ daꞈ. A ma pa taw leh le, venˇ yaˇ chi ve teˇ g'uiˬ Yeˍsuˆ a yawˇ geh maˇ chehˇ tcuh gaˇ ve a ma pa taw leh, oˇ yawˇ ve vaꞈ chaw ma ma kaꞈ sho-e ve k'oˆ ma, Yeˍsuˆ chi laˬ laˇ k'o, maˇ shuˍ mehˍ a muiˬ venˇ hk'aw k'awꞈ laˬ laˇ k'o nawˬ yehˬ kaꞈ k'awꞈ sho-e tuˬ na, maˇ shuˍ mehˍ a muiˬ venˇ hk'aw laˬ laˇ k'o nawˬ miˇ ma kaꞈ k'awꞈ suh-e tuˬ na, maˇ shuˍ mehˍ a muiˬ venˇ hk'aw laˬ laˇ k'o nawˬ hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le na, nawˬ yaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le na, chi a pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ haꞈ yuˬ gaˇ. Yeˍsuˆ k'ai Venˇ yaˇ chi ve teˇ g'uiˬ chi hk'e dawˇ chehˇ ve k'o ma, chi pa taw Yeˍsuˆ maˇ haꞈ yuˬ ve. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ ngaˬ hui hk'a biˇ maˇ g'a ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ chehˇ tcuh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ ceuˬ le le hk'aw ngaˬ hui maˇ te tcuh. Ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui g'aꞈ te ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui tawˍ baˬ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, kanˉ maˇ vuiˬ htaˇ k'o, a lo, G'uiˬsha nawˬ kanˉ chi ve teˇ hkeh piˇ laˇ k'o, nawˬ ve kanˉ hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ yoˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ kanˉ k'awꞈ vuiˬ laˇ k'o, a luˬ e la ve yaꞈ hkiˉ a k'o ma chi teˇ pawˆ ngaˬ ve taˇ k'ai sheˍ shu ve teˇ hkeh yuˬ k'ai a sheˍ. Hk'e laˬ ve le. Chi ve awˬ venˇ yaˇ chi ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ laˇ. A lo, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hpehꞈ teh htaˇ, kanˉ hk'a gu htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ha lehˬ ve bon hkawˇ tawˆ e cawˇ. Oˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ pawˆ teˇ meh nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ tawˆ e cawˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ a moˍ ceuˇ cawˬ hpehꞈ k'awꞈ te leh, awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu leh k'awꞈ te teh teh te laˇ k'o, a lo, kanˉ maˇ taˇ teh teh yoˬ le, nawˬ hui k'ai a. Chi ve chi venˇ yaˇ chi ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na htaˇ k'o, po htoˇ yoˬ le, teˇ pawˆ k'o g'aꞈ te cawˇ yoˬ dawˇ ve kuˉ e te ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aw k'awꞈ k'ai awˬ yanˇ maˇ taˇ. Liꞈ hpu g'aw gaˇ ve liꞈ hpu a htawˇ k'o kanˉ kiˬ ve chaw te oˇ te, hto laˇ shaꞈ laˬ chaw te oˇ te le. Hto laˇ shaꞈ k'o awˬ naˍ liꞈ awˬ naˍ liꞈ yaw g'a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ laˇ k'o, teˇ hk'e kaꞈ awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a ve. Chi ve kaꞈ hk'aˬ hk'e le le k'o, venˇ yaˇ chi ve hk'e le yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tawˍ baˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ baˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ le. Sho la puiˉ aˆ tehꞈ hkiˉ ve, luˬ e la puiˉ aˆ tehꞈ hkiˉ ve, awˬ yanˇ maˇ lawꞈ la puiˉ aˆ tehꞈ hkiˉ ve, aˬ htoꞈ ma ve awˬ yanˇ le, aˬ htoꞈ ma sho la ve le, hpu shi mawˇ jeˬ sho la ve htaꞈ hkiˉ ve, awˬ yanˇ maˇ lawꞈ la ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ naˬ oˉ te daꞈ tuˬ awˬ yanˇ maˇ lawꞈ la ve htaꞈ hkiˉ ve, chi htaꞈ pa taw leh Liꞈ hpu g'aw maˇ g'a ve, chi htaꞈ pa taw leh bon lawˬ maˇ g'a ve, chi ve lehˬ venˇ yaˇ chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi venˇ yaˇ chi ve teˇ g'uiˬ hpoˆ tawˆ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca haꞈ yuˬ la leh, yawˇ aˉ hk'aw yawˇ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ shiˍ k'ai maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aꞈ k'awꞈ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hui ve chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ gaˬ e maˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Neˇ geh paˍ chi ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve htaꞈ g'a leh, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn caˉ leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ k'ai tuˬ ve, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ tcuh piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le haꞈ lu diˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon suh taˍ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ nyi ve law k'o hk'e leh, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ tawˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ chiˇ nyi leh, chaw chawˇ chaw paˇ chaw to chaw mehˆ hpfuhˇ htaꞈ chiˇ nyi laˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ tawˍ baˬ ve hpehꞈ k'ai maˇ g'a le. Bon yehˬ awˬ laˬ gaˇ kaꞈ oˇ hpaˇ pa taw leh maˇ laˬ gaˇ ve, bon yehˬ awˬ laˬ k'ai gaˇ kaꞈ oˇ ve paˇ maˇ mawˬ gaˇ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chaw G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ veuˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Taˇ leuˇ piˇ mehˍ laˇ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 29 ka naˉ ehˉ 1. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 29 ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Shaˍ tiꞈ piˇ ve laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ shaˍ tiꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ ve htawˇ, maˇ na yuˬ ve chaw lehˬ, shaˍ tiꞈ te k'oˆ chehˇ ve le. Shaˍ tiꞈ te g'a luˬ g'a sheˆ puiˉ aˆ mehˍ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ chehˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ te tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui tawˍ baˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ laˬ gaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh lo g'aˇ hteꞈ laˬ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui paˇ maˇ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui paˇ g'aˇ hteꞈ chehˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ maˇ yaw laˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw piˇ tuˬ ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve taˇ heꞈ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha naꞈ uˉ te ve bawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha naꞈ uˉ te ve bawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chi hk'e oˇ hk'e maˇ te tuˬ ve ciˉ ga laˇ. Ngaˬ te maˇ g'a mehˍ, ngaˬ maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ leh bon lawˬ cawˇ ve yoˬ. Chi hk'aˬ hk'e k'oˆ lawˬ le k'o, G'uiˬsha-oˬ, chi ga laˇ oˇ ga laˇ, ngaˬ oˇ ve te g'a tuˬ chi ve te g'a tuˬ k'oˆ ve law ce. G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ htaˇ chi a yeˇ uiˍ ve ngaˬ hui hk'aw lo k'oˆ cawˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ ve mawꞈ k'aw maˇ haꞈ shaˉ laˇ k'o lehˬ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ g'a yaw e puiˉ a mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ mawꞈ k'aw haꞈ shaˉ laˇ tuˬ loˍ tehꞈ chi hk'e te lawˬ k'oˆ ve bon lawˬ htaˇ k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ ve kanˉ te tuˬ ve ngaˬ ve nyi ma nawˬ beuˆ laˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ ve nyi ma nawˬ maˇ beuˆ laˇ k'o, nawˬ ve kanˉ lehˬ ngaˬ te tuˬ ve haˍ jaˇ, ngaˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve pa taw leh chi hk'e te k'oˆ k'oˆ ve bon lawˬ htaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ngaˬ hui dawˇ haˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw tuˬ ngaˬ hui dawˇ haˍ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve a loˍ, ngaˬ hui ve taˇ pyawˬ, ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ k'o, yaw gaˇ ve, te gaˇ ve, ngaˬ hui ve a loˍ ngaˬ hui te gaˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te cawˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te guiˇ chehˇ sheˍ law k'o lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chaw dawˇ nyi tuˬ cawˬ sheˍ ve. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a cawˬ ve k'o, awˬ hpawˇ chi chaw tawˆ e oˇ tawˆ e te jaˇ ve pa taw leh, kanˉ pa taw leh chaw tawˆ e oˇ tawˆ e te jaˇ ve pa taw leh, teˇ pawˆ pawˆ yawˇ g'a tawˆ e k'o, awˬ ha pa kaꞈ tawˆ e ve mehˆ kaꞈ awˬ shiˉ awˬ shiˉ tawˆ e ve chi pa taw leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ k'ai ve teˇ pawˆ le le yawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma nyi ma haˍ ve pa taw leh laꞈ shawˍ vuiˬ laˇ piˇ ve k'o, teˇ pawˆ le le laꞈ shawˍ vuiˬ laˇ k'awꞈ la piˇ ve leh awˬ miˇ ma piˇ ve, teˇ pawˆ le le yawˇ laꞈ shawˍ vuiˬ laˇ leh awˬ miˇ ma piˇ ve chi, yawˇ kaꞈ haꞈ leh dawˇ nawˇ leh vuiˬ laˇ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ miˇ ma piˇ a k'o hk'e leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ piˇ kaꞈ awˬ miˇ ma chi ha lehˬ a k'a te leh hpiˇ le tehˆ le maˇ k'ai ceh k'ai lehˬ ceh te leh, awˬ laꞈ shawˍ laˇ k'oˆ leh yuˬ laˇ ve, awˬ laꞈ shawˍ laˇ k'oˆ leh yuˬ laˇ ve. Chi pa taw leh meuˇ yawˇ kaꞈ ca jehˇ maˇ g'a leh na piˇ ve, nawˬ mehˆ ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh hk'aˬ hk'e kaꞈ nawˬ htaꞈ laꞈ shawˍ vuiˬ laˇ mehˆ. Ngaˬ laꞈ shawˍ vuiˬ laˇ leh nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ mehˆ. Teˇ pawˆ le le nawˬ mehˆ ha lehˬ ha k'a hpiˇ le tehˆ le kaꞈ ha k'ai mawˬ k'oˆ ma. Oˇ lehˬ na nyi piˇ cawˇ miˇ ma. Oˇ htaˇ miˇ ma hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, yoˬ, nawˬ teˇ kaˬ le le k'ai leh ngaˬ dawˇ nawˇ leh laꞈ shawˍ vuiˬ laˇ ve yoˬ. Daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ vuiˬ laˇ ve laꞈ shawˍ ve awˬ nawˬ shaˍ laˇ. Nawˬ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ vuiˬ laˇ ve, ngaˬ dawˇ cawˇ leh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ vuiˬ laˇ maˇ heˆ pa taw leh ngaˬ awˬ maˇ ha lehˬ. Awˬ miˇ ma shawˍ awˬ hpawˇ a oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve ce. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha te piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui te piˇ ve pa taw G'uiˬsha maˇ ha lehˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha te gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te ve pa taw leh, yaꞈ nyi venˇ yaˇ chi ve teˇ g'uiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh yawˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ha lehˬ ve bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh yawˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te tcuh cawˇ kaꞈ maˇ te tcuh leh tawˍ baˬ chehˇ ve, yawˇ hui heuˆ gaˇ ve yawˇ hui dawˇ law ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ la tuˬ htaꞈ te chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon venˇ chi ve teˇ venˇ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha naꞈ laˇ ga laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui maˇ g'a ve lehˬ, ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui G'uiˬsha te piˇ ve pa taw, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te ve pa taw leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui maˇ g'a ve. Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ. Kaˍiˉnaˆ chi yawˇ meuˬ aˬ vaˇ ve, g'awˇ caˇ maˍ caˇ g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw, g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw yuˬ laˇ leh G'uiˬsha tuˉ taˇ ve k'o yawˇ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu k'oˆ ve mehˍ yawˇ kaꞈ le. Caˬ suhˉ caˇ ve hk'e k'o hk'e leh maˇ hpiˆ maˇ yaꞈ hk'a dehꞈ cawˇ a ve. Oˇ htaˇ yaˇ yehˇ htaˇ k'awꞈ chaw mawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve, Kaˍiˉnaˆ chi kuiˉ kuiˉ behˬ behˬ yuˬ laˇ, kuiˉ kuiˉ behˬ behˬ maˇ yuˬ mehˍ laˇ yawˇ kaꞈ, yawˇ meuˬ aˬ vaˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ yuˬ laˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ ceuˬ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha tuˉ taˇ ve, leh Aˍbeˍlaˆ k'o yawˬ ehˉ tuˉ taˇ ve. Oˇ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Aˍbeˍlaˆ ve tuˉ taˇ tuˬ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ chi a pa taw leh Aˍbeˍlaˆ ve tuˉ taˇ tuˬ chi aˬ miˍ toꞈ ve. Kaˍiˉnaˆ ve tuˉ taˇ tuˬ chi G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve a pa taw leh aˬ miˍ maˇ toꞈ piˇ. Kaˍiˉnaˆ beuꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Kaˍiˉnaˆ beuꞈ ve nyi ma zuhˆ ve pa taw, mehˆ hpfuhˇ naˆ hoꞈ naˆ tawˇ k'ai mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ ngaw ngaw le, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ ngaw ngaw k'ai ve. Oˇ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ, Kaˍiˉnaˆ-oˬ, nawˬ te daꞈ k'o hk'e leh ngaˬ kaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ te maˇ daꞈ ve a pa taw leh ngaˬ haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ. Shaˍ tiꞈ te mehˍ, venˇbaˆ lehˬ nawˬ ve yehˬ miˉ hk'aw law ve nawˬ aꞈ pawˆ kuˉ pawˆ cheꞈ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Kaˍiˉnaˆ chi maˇ shaˍ tiꞈ ve a pa taw leh meuˇ hk'aw e k'ai ve le. Awˬ nyi paˍ yawˇ dawˆ pehˍ sheˍ ve. Awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Kaˍiˉnaˆ kaꞈ yawˇ meuˬ aˬ vaˇ ve awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu daꞈ ve yuˬ laˇ leh G'uiˬsha taˇ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve taˇ tuˬ venˇbaˆ ponˬ g'a ve G'uiˬsha tuˉ taˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve le, awˬ suhˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ. G'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e chaw htaꞈ venˇbaˆ ponˬ laˇ maˇ g'a, awˬ suhˍ maˇ heˆ k'o. Chi a pa taw leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ ve yawˇ te ve awˬ ceuˬ ve aꞈ. Chi a pa taw leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ hpehꞈ ve yawˬ ehˉ tuˉ taˇ ve awˬ suhˍ tawˆ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Kaˍiˉnaˆ kaꞈ yawˇ ha lehˬ leh G'uiˬsha te piˇ gaˇ ve, yawˇ ha lehˬ leh G'uiˬsha tuˉ taˇ piˇ gaˇ ve k'oˆ ve, yawˇ meuˬ aˬ vaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu awˬ hkuiˉ puiˍ yuˬ leh taˇ ve yawˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve nyi ma hk'aw venˇbaˆ ponˬ g'a ve G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e maˇ heˆ ve a pa taw leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh G'uiˬsha ha lehˬ a k'a g'aˇ hteꞈ te piˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ chi ve yoˬ laˇ nawˬ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ nyi k'o, G'uiˬsha awˬ chi ve yoˬ laˇ nawˬ ha lehˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ nyi. Ngaˬ hui ha lehˬ law k'o te k'o leh a lo, yaꞈ nyi lehˬ pawehˇ kaˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh a pa taw ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve, clip hk'aw ca nyi kaꞈ mawˬ le, mehˆ leh YouTube hk'aw ca nyi kaꞈ mawˬ, mehˆ leh TV hk'aw suh kaꞈ hk'aoˍ tawˆ htaˇ teˇ g'aˇ ca tawˆ la. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Shu lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o, oˇ hpaꞈ yehˬ neˇ yehˬ oˇ hk'e le ve a, oˇ ve ca taˇ ca lawˬ ve le. A lo, chi teˇ pawˆ liꞈ na g'a laˇ. A lo, chi teˇ pawˆ htiˍ lehˬ maꞈ cawˇ laˇ. Htiˍ lehˬ maꞈ cawˇ laˇ k'o, nawˬ ve yehˬ g'uˇ suhˍ, neˇ yehˬ g'uˇ suhˍ le, nawˬ ve yehˬ g'uˇ suhˍ peuˇ ngaˬ pawehˇ teˇ cawˬ kaˆ maˍ laˇ k'oˆ ve k'o, chi a pa taw leh cawˇ piˇ a law k'o, htiˍ lehˬ maꞈ vuiˬ leh cawˇ piˇ a law k'o, yawˇ te yawˇ liꞈ na leh g'a piˇ a law k'o, yawˇ k'oˆ ve lawˬ ve teˇ ceuˬ ceuˬ g'a piˇ a law k'o, oˇ k'ai leh pawehˇ g'a ca kaˆ ve yoˬ teˇ cawˬ k'ai. Hk'aˬ maˇ yaꞈ tawˇ kaꞈ g'a ca te ve yoˬ. Pawehˇ kaˆ piˇ a k'o nyi ma sha ve, kaˆ ve leh nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai nawˬ hk'aˇ nawˬ chi hk'e mui a loˬ k'oˆ teˇ yanˇ le. Ngaˬ awˬ hk'e leh kaˆ a laˇ-oˬ leh, nawˬ bon piˇ laˇ ve awˬ hk'e leh ngaˬ g'a, ngaˬ kaꞈ nawˬ a pawehˇ kaˆ a laˇ peuˬ k'oˆ leh hk'e te peuˬ ve. Yawˇ nyi ma sha maˇ sha, ha lehˬ maˇ ha lehˬ maˇ shiˍ. Neˇ oˇ ve hk'e leh a pawehˇ chi teˇ maˬ maˇ heˆ, ngaˬ kaˆ gaˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Pawehˇ oˇ ve teˇ maˬ k'oˆ chehˇ htaˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ piˇ ngaˬ kaˆ gaˇ ve chi teˇ maˬ k'oˆ leh kaˆ peuˬ g'aˇ piˇ k'o peuˬ ve yoˬ. Oˇ ve chi, oˇ ve lawˇ kiˍ yaˇ le mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ te chehˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ chi hk'e le maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve yawˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a biˇ hk'a lawˬ k'oˆ laꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ laˇ, G'uiˬsha chi ve yoˬ laˇ. Chi ve yoˬ laˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ te laˇ tuˬ ve, chi ve yoˬ laˇ nawˬ ngaˬ te tcuh laˇ ve, chi ve yoˬ laˇ nawˬ ha lehˬ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi leh chi ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui te gaˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, G'uiˬsha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ. Chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chi hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui yehˬ k'a nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo sheh yuˬ laˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Gaˍdaˍlaˆ venˇ yaˇ chi hk'e le, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ mawˬ leh maˇ haꞈ yuˬ ve chaw chi ve teˇ g'uiˬ yawˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la tcuh ve a pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon oˇ kaˬ lo maˇ ce loꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ce loꞈ la tcuh gaˇ law k'o, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha loˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma na g'a leh ngaˬ huiˉ ma te htaˇ G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ huiˉ ma te gaˇ ve awˬ ceuˬ ca te keu piˇ leh G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma nyi hk'aˇ suh leh awˬ bon naꞈ laˇ k'o, taˇ ca dawˇ mehˍ laˇ. G'uiˬsha chi chaw yaˇ hk'e le maˇ heˆ. G'uiˬsha chi chaw yaˇ hk'e le maˇ heˆ. Ka tiꞈ yeˬ ve a pa taw leh yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le, yawˇ ve ka tiꞈ hk'aˇ suh yawˇ g'aꞈ te ve a pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Gaˍdaˍlaˆ venˇ yaˇ hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui tawˍ baˬ chehˇ laˇ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ laˬ laˇ k'o ngaˬ ve kanˇ chi g'a g'aꞈ toˇ ngaw ngaw k'ai. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ laˬ laˇ k'o ngaˬ hpu g'a hkaˆ tawˆ ngaw k'ai. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ laˬ laˇ k'o ngaˬ bon g'a lawˬ ngaw k'ai. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ laˬ laˇ k'o ngaˬ hpu g'a taˇ ngaw k'ai. Chi a pa taw Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ taˇ laˬ sheˍ, taˇ laˬ sheˍ k'oˆ leh g'aꞈ tawˆ ve hk'e le ngaˬ hui te chehˇ-aw laˇ. Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui geh laꞈ. Nawˬ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ. Nawˬ maˇ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ. Nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te-a tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui chi hk'e te haꞈ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ chaweh gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw nawˬ geh lo cawˬ ve piˇ ve lawꞈ ve awˬ bon chi ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ gaˇ. Ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ venˇbaˆ g'a nuˇ ve htaꞈ pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ hto maˍ laˇ htawˇ, ngaˬ hui a yiˇ maˇ te g'a. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nawˬ ve a loˍ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ htawˇ ngaˬ hui te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ nuˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ g'aˇ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ laˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui hteˆ poˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ piˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ biˇ la tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ la g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ caꞈ laˇ taw laˇ ve pa taw nawˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, keunˍ daꞈ ve hk'e le awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ nyi haꞈ shaˉ awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'a biˇ nawˬ ga laˇ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.